mõisaparkide inventeerimise autor Sulev Nurme, kes on töötanud oma erialal juba 30 aastat maastikuarhitektina ja kaitsnud ka doktoritöö mõisaparkide teemal. Jah, palun. Tervist. See peasüsteem hakkas tööle vist. Mina siis Sulev Nurme ja siin kuidagi moodi elu läinud niimoodi, et pidin saama raadioinseneriks, aga siis hakkasin parkidega tegelema. Ja siis selle mõisaparke on esialgu pole olnud see tee nagu selline valitud, et nendega tegeleda kuidagi algusest peale on nad juhtunud ja nüüd on siis läinud niimoodi, et ma praktiliste töödega olen olnud seotud umbes, läpselt arvu lugenud umbes 150 pargiga ja pluss veel siis selle teadustööga seoses veel sinna üks teine sama palju otsa. Ja siin on juttu, et ma olen selle metoodikaga seotud, ma selle metoodika siin Tarvi Sitsi ja muinsuskaitse inimestega koos parkide hindamise kohta töötasin välja, aga ma täna sellest metoodikast väga ei räägiks. Ma räägiks pigem sellest, et kui tegime siin Jõgeva maakonnas sihukest näidishindamist, et mis selle taustal nagu mõtted on tekkinud ja võib-olla sellest metoodikast, kui ütleme, ta ju põhineb meie kehtiva seaduse ja selle ministri määruse nii-öelda seotud raamistikus, et ega seal väga suurt sihukest leiutamist ju ei ole, pigem on just nimelt see küsimus, kuidas lugeda ja sealt mingid asju siis nii-öelda välja väärtustada. Võib-olla lihtsalt meile tuletuseks 2 tsitaati, üks on muinsuskaitseseadusest ja teine on siis Firenze hartast, et kõigepealt mis on ehitismälestis, park on üks ehitismälestis ja siin siis muinsuskaitseseadus otseselt nagu parki kui sellist niimoodi ei mainigi, et ja Firenze hartas siis, mis on siis ka ikkagi ratifitseeritud nii-öelda, et see on siis arhitektuurne aiakunstiline kompositsioon, et see on nagu oluline. Ja võib-olla siin, see on lihtsalt nagu nii-öelda jutule sissejuhatuseks. Kõigepealt lugemine. Kõik need minu teemad on pandud sulgudes sellepärast, et ilmselt see minu jutt põrkab sinnapoole. Aga teine asi on ka see, et ega see protsess ju, nagu Tarvi Sits ütles ka, et see väga palju on ka sellist kõhutunnet või ütleme sisemist veendumust mõne asja puhul ja ilmselt see nagu on ka inimeseti erinev, kes kusagil midagi näeb, et näiteks kui alleesid hinnata, siis tegelikult, kui sa ikka väga tahad uskuda, siis hakkad lõpuks metsas ka neid nägema. Et see, ja teine asi, et kui sa ikka üldse usu, siis sa ei näe ka seda päris alleed seal kuskil, kus ta tegelikult olnud on, nii et selles ka need sulud. Kõigepealt taustsüsteemist, et ega see, kui me räägime mõisaparkidest, siis nende ümber on käinud igasugust sellist võib-olla natuke romantilisi jutte ja võib-olla mitte romantilisi jutte, sõltub, kes seda räägivad. Aga kõigepealt, kui nüüd võtta see mõis, siis see park ei ole kunagi eraldiseisev osa. Et ta on alati mõisa ansambli osa, ta defineerib sageli selle mõisa ansambli ühe ruumilise ulatuse ja kui ta võtta nagu sellise spetsiifilise objektina, siis tegelikult see mõisapark on sellise nähtus nagu villakultuur, mis siis saab alguse renessansist selle üks näitajaid ja tundes natuke seda süsteemi, siis te võite minna Iirimaale, te võite minna Valgevenesse, te võite minna Prantsusmaale, siis kui te seda süsteemi jagate, siis tegelikult kõik need pargid, ansamblid hakkavad kõnelema. Meil on alati peahoone, meil on alati ta mees olev nii-öelda algse funktsiooniga manees, meil on alati seal taga siis sõltumata nüüd stiilist, Inglismaal, Prantsusmaal on see küll natukene erinev, aga ühesõnaga alati on see üks väljak, alati sellele järgneb park, ja see töötab. Et selles mõttes ta on meil ka sealt nii-öelda Euroopa kultuurist lainatud ja meil nagu on olnud kõik olemas, mitte midagi pole teistmoodi olnud. Siis kindlasti see mõisapark on alati olnud eraomand. Mida alati, või ütleme, et alates 1919 aastat on asjad teistmoodi olnud, aga ta on eraomand, ta on ühe perekonna kasutuseks,
ta on selle pargi looja või need loojate, kes omanikud on olnud, siis nende isiklik nagu nägemus sellest, millist maailma, millist paradiisi nad oma maja taga on tahtnud näha, sellepärast, et ega parki pole kunagi vaja olnud. Park on olnud ikkagi selle jaoks, et kui sa oled endale katuse pea kohale saanud, tallid, viinavabrikud, kõik nagu töötavad, raha tuleb, saad reisida ja ilma näha, et siis hakkad seda maailma enda tagahoovi ehitama. Ja need pargid tänu sellele sellisel kujul on tekkinud. Ja ütleme, et need asjad, mis pargis siis nagu tänaseks alles on, kas siin Hiiu Suure mõisas, et nad ikkagi peegeldavad nende omanike arusaami ja soove ja see on nagu see, mis selle ruumi paika paneb. Et isegi niivõrd ei ole oluline see ajalooline stilistika, et pigem see pool. Siis veel üks asi, et kui me neid parke, nüüd siin mõisaparke vaatame, uurime ükskõik mis otsast, et siis tegelikult Eestis on, see pole mitte Eestis kogu see sovjeti kultuuriruum, alates siin Lätis, Leedus, ka Ungaris, Tšehhis, seal on samad probleemid, et ega seda materjali nii palju pole, millest me siin mingi otsuseid teeme, et sageli, ütleme, need restaureerimisprojektid, millega ma olen tegelenud, siis see restaureerimise poole sageli on niimoodi, et me ikkagi vaatame neid üksikuid fragmente, mis meil siin ajaloolisi infokilde, mis saada on, ja siis seda, mis seal väljas on, ja siis sealt see otsuse tegemisel tuleb ikkagi hulk õhku ära täita mingisuguse mõttega, mis siis tuleb ühtepidi võib-olla ajast omasest mingist teooriast ja teine asi võib-olla sageli just nimelt samast kõhutundest, et niimoodi võiks olla. Mõnikord läheb täppi, mõnikord ma arvan, ei ole täppi läinud ja see on nagu see üks väike häda. Ja veel üks võib-olla selle slaidi lõpetuseks see sama teema ka, et meil nagu on parkidele, just mõisaparkidel, et see üritatakse nagu leida väga sageli seda funktsiooni ja võib-olla seda tähendust, et siis siin võib-olla tuleb väga selgelt vaadata, et on kaks perioodi, üks on enne 1919 aastat pärast, teine on pärast seda. Et see, mis pärast seda toimunud on, see on olnud mõnes kohas kurb, mõnes kohas vähem kurb, mõnes kohas päris lõbus, näiteks nagu Hiiu Suure mõisaski, et park ja kompleks on tegelikult alles, mis on nagu selle tänases kontekst mõne Preedi mõisaga võrreldes või mõne muuga ikkagi väga tore, väga hea tulemus. Siis see on ikkagi olnud selline stihiline ja suhteliselt meelevalde protsess, mis on pärast 19. aastat toimunud. Siis hästi oluline on ka seda teadvustada, et park ei ole suugi juhuslik nagu ruumi kogument on ikkagi tegelikult väga konkreetselt arhitektoon, kui üks peensõna kasutada natukene. Ehk siis väga selgelt läbi komponeeritud ka Inglise park, muuseas, et see ei ole lihtsalt üks looduse järgi tegemine, võib-olla Inglise park võib-olla isegi rohkem kui Prantsuse park, sest et seal on see see ruumi loogika loomine palju keerulisem, palju sellisem sofistikeeritud, kui nii võib öelda. Siis igal sellel samal pargil, ma enne juba mainisin ka, on ikkagi oma väga konkreetne ruumijaotus, mis on seotud siis selle ansambli alati peahoonega, eri osadega ja veel kindlasti üks asi, mida väga sageli üldse tähele panna, on see parku allegooriline süsteem. Kahjuks meil ei ole väga palju alles, et siin kui me räägime sellisest, kui lähete näiteks Villalantesse või kusagile sellisse kohta, kus kõik see vana osa on ilusti alles ja kui te olete paaris mõne kunstiajaloolasega või õnne olla mõne inimesega, kes suudame värke lugeda, siis tegelikult need pargid jutustavad teile omanike loo väga selgelt, et kui te hakkate väravast minema, jõuate kuskil taha väljast, teate, et too kardinal, kui kõva meest oli ja mida kõike ta tegi ja see on läbi siis nende allegooriliste märkide paika pandud. Meil on nad siit kahjuks kadunud suuresti, aga näiteks Sauel Leeda-Luigega või ütleme, et Õisu mõisa trepil olevad kujud ikkagi räägivad natuke sellest omanikust edasi. Ja veel üks asi, et tänu sellele, et park on alati koosneb, temas põhiosa koosneb elusosast, siis mis siis tegelikult ajas muutub ja meil nagu see elu ja aeg on jõudmas sinnamaani, et need samad pargid, mis on siis istutatud kuskil seal, varasemad istutatud kuskil 1700
30, 1750 üksikuid puid on sellest ajast järgi, et me massiliselt on ikkagi tehtud neid pargistusi 1800 alguses ja pärast seda. Et tänu sellele, et neid puid on algus lõigatud, siis on see lõikamine pooleli jäänud, et nad on tegelikult ju haigustel oma esimeste lõikamistega avatud ja tänu praegu viimase aja kliimamuutustele, mille see drastiline mõju on 20 aasta, viimast 20 aastat siis, ja puude loomulik vanus ka, et ütleme, et kui me Pärnu lõikame, siis ka ta ei ela eriti üle 200-250 aasta. Et siis need see elus osa, see originaalne hakkab nagu ümber saama, et seetõttu mõnikord, kui vaadatakse, et see on see pargiruum, aga siin just kui midagi sellist vana pole, siis ei tähenda, et seal pole seda olnud, et see pole seda mõtestatud tervikut nagu olnud, et see on võib-olla selle lugemise juures selline probleem natukene. Siis kihistused, et siin on nüüd välja toodud mul mingisugune selline tunnetuslik pargi kihistuste struktuur, et pigem nagu loend, eks, et üldjuhul meil nagu ennem põhjasõda väga palju midagi alles pole, aga kui nüüd natukene neid parke uurida, siis tegelikult igas pargis ikkagi kas või vähemalt niisugune strukturaalne element, mitte alati, vaid paljudes on see ikkagi olemas. Ta on läbi siis hilisemate kihistuste tajutav. Aga ütleme kindlasti ta ei ole nüüd asi, mida nagu kindlasti igalt poolt otsima peaks hakkama ja mis nagu selle pargi sellise praeguse olemus nii väga määrab, aga samas on ta asi, millest see ajalugu väga sageli pihta hakkab. Ehk siis pärast 1639. aastat, kui Rootsi aeg nagu pihta hakkas. Siis kindlasti põhjasõjajärgne, et kui rahvast nii palju juurde tekkis, et oli võimalik hakata neid mõisakompleks üldse üles ehitama, siis selline Eesti padubaroki aeg, siis Inglise park, mis selle barokki justkui ümber kirjutab, aga ütleme, et sellise Balti-Saksa meelsuse tõttu, kus nagu selline ratsionalism mõnes mõttes, aga selline hoidlikkus oli suhteliselt tugev, et siis seda kiist natuke säilitas. Selle peale tuleb historitsism, mis siis, kus ta mõnes kohast võtab selle barokki, tõstab esile, mõnes kohast ta kirjutab selle üle. Siis kõige võib-olla sellisem peetlevam on siis sama Heimat Jugend Art Nouveau, mille siis Engelharti töödest väga ilusti nagu välja tuleb, mille siin on Luua, Visusti ja nii edasi. Või siis Kuppalt, eks Toila Oru oma Neo-Rooma villa lahendustega. Ja siis see kaldkirjas on siis tulevad need uuemad kihistused, et ega see mõisa park ei lõppenud siis ära kui maareformiga, vaid kui ta jaotati tükkideks talunike vahel, siis oli tal üks lugu, võib-olla saigi otsa. Kui ta nüüd oli kooli, mingi haigla või hoolekandasutuse või vallamaja edasi elada, siis nad elasid edasi ja siis tekkisid sinna uued kihistused. Nii tegelikult ka see on täiesti, mis enne esimest ilmasõda on või teist ilmasõda on tekkinud näiteks need samad kooliaiad või siis kas või need, mis peaväljakutel on tekkinud risti ülekäimised, lillepeenrad ja mõned, et see on ka täiesti aktsepteeritav kihistus juba ja seda kuidagi moodi ei saa nagu arvestamata, et samamoodi nõukaaja lõpp või nõukaaeg, et ega siis ka kõik, mis siis tehti, ei olnud ju jama. Et on ka sealt üksikuid asju ilmselt, millega saab nagu arvestada, millega võib arvestada. Nii et need kihistused on olemas ja nad kõik on läbi põimunud. Et nüüd seda pidi, et nüüd, mis neist siis siin, ma julgeks nagu ütelda, et üks või teine on hirmasti väärtuslikum. Kindlasti, mis on vanem, mis on autentsem, on väärtuslikum, aga ütleme, nad on läbi põimunud ja ütleme, et siit nüüd mingisugust kihti välja võtta, väärtustada on hästi keeruline, et pigem kogu see asi moodustab sellise ühtse ruumilise kompoti, millel on siis oma ulatus, omad sellised nähtused, et millega siis tegeleda tuleb ja ütleme, et kui me võtame nüüd selle pargi, kui hoone puhul on nagu see, et on mõisa peahoone, siis ta peab toimima hoonena, esindushoonena ideaaljuhul. Ja ütleme, et kui siin ka mingid ümberehituse tekitaks see hoone maht ja võib-olla need parameetrid on samas, et siis pargi puhul tegelikult kõik need
kihistused on teda ümber kirjutanud vastavalt vajadusele ja näiteks sedapidi, kui 1923 tehti kusagile palliväljak, et siis oli see nagu tolle ajastu vajadus ja vabadus. Et kui nüüd tekib sinna pargile, on praegu tekkinud mingi eraomanik, kes saaks selle palliväljaku üle kirjutada, siis see on ka nagu justkui tegelikult normaalne käik. Et ilmselt seal Euroopas ka ringi käies kõige meeldimad või ägedamad on need pargid, kus see sama loomulik hooldamine, loomulik omanike vahetus, ka loomulik kulg on näiteks Grönsö Rootsis väga meeldiv. See õng on olemas ja ei saa kuidagi moodi öelda, et ei ole vana, aga ei saa kuidagi öelda, et on kuidagi moodi museaal või ajale jalgu jäänud kastmisvoolikud, valgustus, parkimine, kõik on olemas, aga see kuidagi on sinna loomulikult külge kasvanud, mitte nii, et me on kuidagi moodi vägisi mulje jäänud. Siis kindlasti üks asi, millega tuleb nagu öelda, ma ei hakka siin neid asju kõiki siin üle rääkima, aga on sama see mõisapark ja tema ruumi otstarve, et ma siin alguses ütlesin paar sõna juba selle kohta, et ta on alati olnud nagu algse funktsiooniga erapark, eraotstarbeks, väga selge ruumilise hierarhiaga, siis et ajastud on neid asju juurde toonud siia ja samamoodi nagu tegelikult täna, kui meil on olemas mingisugune keskaegne loss, siis me ei saa eeldada, et inimesed tanskerid kasutavad või ütleme, et kui meil on midagi teha, enamus Eesti inimesi sõidab ringi autoga, peres on neid 2 või 3 tükki sageli, et kui nad midagi kuskil lähevad, midagi külastavad, me ei pääse sellest parkimisest, me ei pääse valgustusest ega turvasüsteemidest. Küsimus on, kas seda alati vaja on, aga ma ei tea, kes keegi on seda Clarksoni farmi vaadanud, seal ju tal keelati restoran ehitada selle pärast, et inimesed tahtsid pimeduses tähti vaadata. Et selles mõttes ma saan sellest ka väga-väga hästi aru ühest ja teisest poolest, aga see on, ütleme, tänapäevane lihtsalt elu. Et ühesõnaga, need ruumi otstarbed on ka ajas muutunud ja neid tuleb ka niimoodi nagu vaadata, et ilmselt seda aega, kui me esimene väljakut on vaja liivatud maneežiks, et seda nagu ei ole mõtet taga igatseda. Võib-olla mõni koht võib selline olla ka, selles mõttes, et ma täiesti olen seda nõud, et lastele on näiteks vaja näidata, et mis asi kuidagi, aga see ei ole nagu kõige olulisem. Siis nüüd kuidas moodi selle lugemise ploki nagu kõike seda nagu kokku võtta, siis see alfabeet või see kood või, et ilmselt siin, kui nüüd sai neid Jõgeva kaitsealused parke teha, siis võib-olla see kõige ikkagi see sama ainult ankeedipõhine tegemine, et me panen punkte, see nagu selles mõttes ühtepidi nagu töötab, et sul on vaja kuidagi moodi otsuseni jõuda, kuidagi vaja, et see punktid paika saada, aga punktideni jõuda, siis tuleb ikkagi sellest pargist aru saada, tuleb seda ansamblist aru saada ja alustada ikkagi sellest, et võimalikult algusest. Ja kui ma olin olnud siin varasemalt võib-olla natukene selle omanike loo suhtes, mitte skeptiline, vaid pigem see, et oli küll jah, et siin oli need von Bock ja siin oli von Vock ja seal oli Ungerstermer, ikka vahepeal oli keegi 6 veel. Nad seal kes kaardlauas kellelegi selle mõisa kaotas ja kes päris ja kes müüs ja nii edasi, et siis tegelikult see omaniku lugu ikkagi sageli seda pargi geneesi ka mõjutab, kogu ansambli geneesi. Ja miks mõni ansambel kuskil kohas toppas ja miks mõni ansambel kuskil kohas nagu jälle vastupidi väga hästi arenes mingisuguses ja millal see ümberehitus tehti, nii et ühesõnaga, see taustsüsteem tuleb ikka endale hästi selgeks teha. Teine asi, see pargiruumi genees ka võimalikult, et neid andmeid on vähe ja tegelikult neid seda nagu paika panna on keeruline, aga enne kui kuskil mingit otsust teha, siis see peaks nagu selge olema, sellepärast, et kui nüüd sinna koha peale pinna seda ruumi vaadata, seda maastikku, siis näiteks võib väga üllatavaid asju leida, et nüüd kellegi üllatus see, et meie maastik, kui nüüd võtame linnad võib-olla suuremad linnad eemale jätta, siis on ikka väga mõisapõhine. Et kõik need, kas sama Hiiu suuremad siit välja kiriku poole, siis tegelikult kogu see maastik siin on selle mõisa poolt defineeritud teed, kraavid,
kõlvikute piirid ja mitte ainult siin, vaid see on ikka hästi paljudes kohtades. No, võtke Saue linn näiteks, siis kogu Saue linna selgroog on tegelikult Saue park, Järlepa samamoodi, et neid ikka või Järve või noh, ei ole mõtet siin hakata kõik ette lugema, et see mõisa kompleks on ikkagi selle maastiku defineerinud. Nüüd on küsimus see, et kui palju ta nüüd sellest seal alles on, aga see tuleks siis maastiku analüüsiga sellest, mis oli ja sellest, mis on, et see arusaamine tekitada. Ennem neid ankeedipunkte paika panna ei saa ja ütleme, et see võrdlusmoment kõigepealt kaartidega arvutis või paberil ja siis õues, et see nagu tuleb. Mõlemad on hästi olulised ja mõnikord on see, et kui sa kaardi peal näed ühte, siis väljast tegelikult need hoopis teist asja ja siis kokkupanek lõpuks see otsus on seal kuskil nende vahepeal. No lihtsalt üks näide siin sellisest geneesist natukene, et see on siis Võisiku mõis, mille kohta tänu sellele, et sinna nii-öelda ida poole külge on siin nõukaaeg ehitatud kohutav selline kubistlik, kubism vales mõtlen, kubistlik hooldekodukompleks ja siis esimene tunne ja ütleme, et põhja poole kogu see alleeruum on siis juba alates peale 19 aastat siis neid nii-öelda nad ei ole talud, nad ütleme siis õuemaid täis ehitatud, et põhimõtteliselt esimene mulje on see, et seal pole mitte midagi, selle võiks rahumeeli kripsu peale tõmmata. Siis kui hakata nüüd kaarti vaatama, siis siin on näha 17. sajandi teise poole situatsioon, kus siis peahoone ja see kogu see pargiosa, peaallee, teine olulisem sihtkoht on kõik juba olemas. See teine olulisem siis tegelikult tekib 19. sajandil perekonna kalmistu selle läänepoolse aru peale. Siin siis aastal 1900, kus põhimõtteliselt hooned on rohkem juurde tulnud, vahepeal on kaevatud seal Inglise pargi ajal üks paisjärv, aga siis on tekkinud see perekonna kalmistu, millel on siis esiväljakult üle järve siis otsevaade, et kogu aeg oleks silma ees, et kuhu siis lõpuks minek on. Ja see on siis see praegune situatsioon, siis hoolimata sellest, et nüüd see hoonekompleks on sinna tekkinud, ta natukene pargist ära söönud, siit pargi sellise piire siis selline uhkem regulaarosa on olemas. See Inglise pargi pool on ka tegelikult olemas. Maade sellele järvele, järve kuju on kõik olemas. Ja tegelikult seal esiväljakul, kui nüüd Manu Tamme gruppe seal vaadata ja kuidas moodi on näha, et mismoodi see ajas muutumine seal nagu välja paistab, siis siin allpool on meil see uhke selle müüri sees on niisugune tarbaaed, et siis tegelikult on siin kõik olemas. Ja ütleme, et midagi teha pole, aeg on siis selle põhjapoolse osa ümber kirjutanud. Ilmselt siis, kui siin seda asja väärtustada või mingit kompleksi piire seada, siis tuleb sellega nagu siis arvestada, aga ütleme, et tuumik on olemas ja nagu ei oleks mingisugust väga suurt, see praegune pilt siis põhjust sellega nii väga arvata, et siit nüüd maailmal kõik kadunud on. Iseasi on muidugi see, et kui palju on huvi ja jõudu ja jaksu sellega tegeleda edaspidi, aga ma arvan, antud juhul see pargil on kasutaja ja hooldaja olemas, nii et siukene piiri peal asi ta on, aga ta on täitsa nagu olemas. Nii, teine udune pilt, mõistmine. Nii, siis nagu ma siin korra juba mainisin ja võib-olla olen juba osa asjust ära rääkinud, et seda infot on vähe ja tegelikult seda infot, et millised võisid olla näiteks mingisugusel teatud ajahetkel mingid peendrad või mingisugused, ka näiteks paviljonid, et seda on ikkagi väga vähe, väga napilt. Sest ega peale piirde, müürde, väravate, mõnes kohas need samad kujukesed väga harva, mõned üksikud vaasid, mõned üksikud mingi obeliski keset kusagil, et neid puitsildasid, puitvarjualusid, puitpaviljone, puitkaevumajasid ja
ja puidust mööblit ja kõike seda, mis väljas oli, seda me ei tea väga sageli, milline see oli. Et mida me saame, ütleme, kui me räägime sellisest autentsuse ja sellisest plaanist, et siis me saame ikkagi mõista pargi struktuuri, pargiruumide paiknemist ja sedagi ja sellisel määral, kui palju praegu nagu ikkagi alles on. Teine asi, enamasti ikkagi see sama pargi või mõisa ansambli, ütleme, me räägime just ansamblist, et see ansambli paiknemine määras siis selle maastiku pildi ja ütleme, et ka selle ansambli tajutavus päris palju tema visuaalsed väärtused, näiteks ruumiprogramm, kus kohas sa hakkad peonet nägema, et kui see barokis oli konkreetselt ikkagi peatelge lähenedes, siis Inglise pargil hakati ta näitama tegelikult külgede pealt, nurkade pealt, teatud vaate suundadest või samamoodi näiteks selle pargi enda sidumine maastikuga, et kas tal oli vaade kirikule, kas tal oli vaade mingile künkale, kas tal oli vaade selle surnuaiale, mis iganes, või mõnele veekogule, et kuidas see vaadetsüsteem nagu oli välja mõeldud või välja kujunenud, siis täna sageli see on nii palju muutunud, et näiteks ka mingi vaate taastamise puhul välja mõtelda, kuidas ta oli, kui selle kohta kaardi infot pole. See on nagu hästi küsitav. Siis see säilivuse teema, et üldiselt mis on juhtunud, tegelikult juhtunud kõike. Väga palju asju on kadunud, väga palju asju on juurde tulnud. Ütleme, et hoonete puhul on kõrvalhooneid kadunud, on kadunud peahooneid, sellest väikevormidest rääkimata. Siis samamoodi teedevõrk. Teedevõrk on, peateed on väga hästi hoomatavad, aga ütleme, pargiteed, eriti mis puudutab neid osasid, mis ei olnud siis puuridadega paika pandud, siis need on kadunud. Ja see on väga lihtsalt põhjusel, meil ei olnud siin mingisugust sillutatud teid. Kõik olid servatud, sisse lõigatud, mida liivatati. Ja ütleme, et kui te võtate, kas täna tehakse neid kruusateid ja graniitsõlmekattega teid, kui neid ei hoolda, siis see kaob 5 aastaga niimoodi, et sa isegi ei näe, kus ta oli. Et me kunagi oleme siin teinud mingisuguseid arheoloogiaid lihtsalt selleks, et teada saada, kus pargiteid on. Ja austades, kas sa kaevad selle kuskil pargi aasa pealt või selle tee koha pealt, ega seal suurt vahet pole, et isegi sellised õppida arheoloogid sealt mingi põlemise kihid, näiteks 1905. aasta põlemise kihti tuli küll välja, aga seda pidi, kas seal on konkreetse liivatud tee või mitte, see liiv seguneb huumusega ära ja sellest nagu jää mitte midagi nagu alles. Et siis sellest väikevormidest juba juttu, et see on kadunud samamoodi põõsarinne. Et kui nüüd meil on selline pilt pargist, tüüpilisest pargist, mõisapargist, et see on hunnik suuri puid, see paistab silmapiirini läbi, siis kui te lähete näiteks Prantsusmaale, Inglismaale kusagile, siis mitte kuskil sellist parki ei näe. Pargi ikkagi see pargi osa, mis ei ole avatud, seal on kallvõsa ja seda võsa on olnud, praeguseks võib-olla hoitakse seda sellepärast, et need pargid on ka tegelikult sellise loomastiku ja linnustiku refuugiumid, aga üldiselt oli ka meil seda pidi, aga see võsa on ühtepidi, et istutavad põõsad saavad otsa, nende eluiga on kuskil 20-60 aastat ja pole midagi teha, nad lihtsalt nagu lõpuks saavad otsa ja teine asi, neid on ka välja raiutud. Et ütleme, see taas iseseisvumise järel selline ullus oli ju ka see, et kui raiume võsa välja, selle võsa välja raiumisega läks ka kogu põõsarinne, et see on selline üsna problemaatiline asi, sest tagasi sinna puude alla enam kasvama väga hästi ei saa. Siis ka need pargipuistud ise, et näiteks Saare pargi puhul, kus enamus ajaloolisi puid on kadunud, aga siis nendest on tekkinud kännuvusudest samades kohtades, need see struktuur on olemas, aga meil ei ole neid vanu puid seal enam. Ja muidugi see, mis ma siin rääkisin, et nad hakkavad jõudma vanuse piirile kaduma, et see on nagu ka lugemist takistab. Ja ilmselt siin, kui nüüd räägimegi taimestikust, siis võib-olla siin ongi see pargi eripära, mida ka nüüd Firenze Arta siin tegelikult lubab ju, ja kuhu on tegelikult parkide rajamise sisse kirjutatud, et tegelikult iga mingisuguse perioodi tagant või siis järjepidevalt tuleb seda uuendada. Et kui nüüd see park on loomulikus kasutuses, siis näiteks baroki puhul on ette nähtud see puude
kestvus kuskil 15 kuni 70 aastat, sõltuvalt nüüd kohast ja sõltuvalt praktikast. Ja ongi see, et kui nad saavad teatud vanus, siis võetakse kõik maha, pannakse uued ja hakatakse lõikama. Ja ütleme sellise inglise või ütleme looduslikuma või ütleme, et vabakuulse pargi puhul siis tegelikult käib see protsess isegi niimoodi, et see käib pidevalt, et siit läheb puu välja, läheb asemele, põõsagrupp läheb välja, läheb asemele ja tegelikult see tähendab seda, et see mulje nagu kaob või mitte kaob, et see mulje nagu kestab ja tegelikult võib-olla see pargi nagu ilusam aeg ongi see, kui juba mingid pannurid on tekkinud, tegelikult nagu see praegune hetk võikski olla, et kui järjepidev hooldusega näiteks lähete Keila-Õa parki või ka siis Pääna pargis, mis esimese sirelitega pool on, seal võib natuke tajuda seda, mõeldi omal ajal, kuhu see park oleks võinud jõuda, need pargid. Siis sest ansamblist kontekstist võib-olla jään siin jutustama juba, aga ütleme, et hästi omaette selline teema on, et kui peahoone on hävinud, kui mingi toonekompleks või ütleme toone ansambli tuumikus näiteks mingid kõrvalhooned on hävinud, et kas siis see park on loetav või park on ikka loetav või vajutav, et kas ta nüüd moodustab ansambli. See nüüd on igas kohas ilmselt erinev, aga pigem on niimoodi, et kui ka need hooned on hävinud, siis tegelikult, kui see park on alles, see Saare park Jõgeval on väga hea näide selle kohta, kus tänu sellele, et omanik 30-ndatel sellele peahoone laskis ehitusmaterjaliks maha müüa, siis polnud koloosi aeg huvi seal midagi arendada eriti selles. Ja tänu sellele on jäänud kogu see Saare mõisa süda nagu täiesti puutumatuna praktiliselt, et kui me sinna minna, siis on võimalik natuke silmad kinni panna, ise juurde mõelda, siis on kogu seda barokset ruumi või ütleme, kas see on tegelikult 1908 seisuga 8. aasta seisuga oli ta tegelikult selliseks nagu ütleme, et historistlikus vaimus ümber ehitatud, aga see on seal kõik olemas. Vaata siht küll järvele on natuke kinni kasvanud, aga see ruum, see on nagu konserv. 150-aastane konserv on seal täiesti olemas ja sellest ei ole mitte midagi katki, et see peahoone läinud on. Selle peahoone saab sinna oma vaimusilmas ette kujutada. Et selles mõttes see park ikkagi, see park, kui ta olemas on, siis ta väga hästi ansamblit nagu toetab. Nii, siis võib-olla maastikulisest kontekstist natukene, et see on olnud päris palju selline, mitte nüüd selle parkide hindamisega, aga ütleme, et sellise üldiste töödega, et millal hakkad mingi asi kuskil pargi või ansambli külje all midagi segama. Et ilmselgelt jällegi, et me ei ela nagu muuseumis ja mingisugused muutused on täiesti loomulikult vajalikud ja nagu vältimatud. Et siis nagu nende mõisa südamete, mõisa parkide puhul on muidugi hästi hea, kui see ajalooline maakasutus, ehk siis see maastiku pilt, just nimelt kõlvikute piirid, et kui need võimalikult vähem muutuvad, aga mis nagu muudab seda arusaamist ja on just nimelt see vaadeldavus, et sellised võtmenurgad, et kui ütleme ikkagi enamasti, kõik mis stiilis see ansambel on olnud, et siis see esiväljaku esine maa-ala on olnud suhteliselt lage, sellepärast, et just tagada, et need, kes tulevad siis neid juurdepääsu teid pidi, et nad näeksid kaugelt seda peahoonet, seda uhkust seal ja kui nüüd sinna tekib mingisugune päikesepark või mingi niisugune asi kusagil see 400 meetri, suvaline number, aga seda meelde jätke, ulatused, siis selle vaadeldavuse võib-olla rikub ära ja tekitab sellise dissonantsi. Aga samas on neid näiteid küll ja küll, kus kohas tegelikult siin on tekkinud juba 50, 60, 70 mingisugused asjad, et kus see juba on läinud, aga ütleme, et see park ise ja ütleme, see ansambel sellest hoolimata sealt kuskilt siis lähivaadetes või seestpoolt vaadates on nagu olemas, nii et see on ikkagi see kohapõhine. Ja muidugi need pargi maastikulised funktsioonid, üks hästi oluline, mis võib-olla ei olnud muinsuskaitse asi väga ja sellest oli ka meil siin muinsuskaitses juttu, et kas sellega peaks arvestama mitte, et esialgu nagu sellega praegu see muinsuskaitse metoodika isegi nii väga ei arvesta, on see parku ökosüsteemi osa, sest et mis on juhtunud, et ükskõik kuidas avalik nagu info nagu liigub, et siis meil on selline vana mets kadunud. Meil metsa küll on, ma arvan, nii piisavalt, et me saame oma elektrijaamu kütta sellega,
aga ütleme, et see vana mets on kadumas ja need liigid, kes nagu tahavad laialehist vana metsa, siis nende viimane pelgupaik on mõisapark ja sinna nad tulevad. Näiteks pole olnud ennem sellist aega, et linnad on täis metsvinte, sest et linnaparkides vanu puid, mis on siis neile head pesitsemiseks. Ja võib-olla see parku ökoloogiline refuugium, et võib-olla see on ka päris oluline sellise kaitsekorraldusliku poole pealt, et seda arvestada. Ja ütleme, et sellist ka näiteks kogu see elustiku teema, see pole muinsuskaitse osa või asi nagu, aga ütleme, et just nimelt, mis on see vanad puud, vanad õõnsustega puud, ka lamapuit, et võib-olla ka mingisuguse filosoofia järgi saaksid olla ka need täiesti ka need nii-öelda märgid, mis siis seda pargi vanust ühtepidi defineerivad, aga teistpidi tagavad siis sellele elustikule mingisuguse koha. Sama asi, millest Tarvi rääkis, ka kasutatavus, hooldatus. Et see hooldatus on selline asi, et hea küll, et seda saab korraldada, aga et pargi eluks ju üks hästi oluline asi on see, et see park oleks kasutusel pargina, et oleks teadvustatud pargina. Et kui sa lähed parki ja kui sa saad aru, et sa oled pargis, siis vahet pole, mis seal on, siis see park nagu teaduses, nagu ühiskondlikus teaduses on elav asi. Aga kui see park on nagu inimeste jaoks pargina kadunud, ehk teda ühtepidi on ta seisund siuke, et seda ei näe seda parki seal või teine asi, et sa teadvustad, sa oled pargis, et sa oled ajaloolises pargis, ajalooliselt väärtuslikus pargis, et siis sa võib ükskõik mida teha, see park ei ole enam nagu park. Üks väga näide, see on ammu ilma, kui me tegime Keskkonnaametile samasugust tööd, nagu praegu Muinsuskaitseamet teeb siin aastaid tagasi, et looduskaitse alt parke välja arvata, siis näiteks Kassinule pargis oli seni, kuni oli peahoone, mis toimus seal, ma ei tea, seal kool või raamatukogu, mis seal oli, et senikaua oli see park nagu park, kui see peahoone ära põles, siis ta jäi nagu korraks hooldusest välja, siis kaaluti, kuhu ehitada reoväe jaoks mingisugust pumbamaja või mingit asja, siis see potsatus sinna selle vana pargi tagaväljakule keset seda parki, mis tähendas seda, et tegelikult, kes iganes otsused langetsid, siis kogukonna jaoks nagu see oli ilmselt oma väärtuse kaotanud või teine asi oli siis seal mingid möödarääkvid, aga igatahes see rajatis nagu selle mõtestatud ruumi kui mõisapargi nagu tegelikult killustas päris korralikult ära. Ja kindlasti on see sama nii-öelda paatina värk, et pargis ikkagi mis iganes objektil seda, et tajutada ajaloolisena vanana, siis oleks ikkagi vajalik, et need samad ajaloolisust nii-öelda defineerivad tunnused, milleks on siis vanad puud, need samad läppavajunud müürijupid, sammal ja kõik need, see nagu seal alles oleks ja võib-olla ka see struktuur oleks aimatav. Et samas see park on selline muutuv organism, et seal ilmselt on nagu palju asju andeks antavad, aga see ajaloolisus läbi see vanus just, mis on selle asja väärtus, et sa lähed parki ja sa tajud teda vanana, et need samad ka võib-olla mõned jalal kuivanud puud, kohas, kus nad pähe ei kuku ja võib-olla mõned sellised põõsatihnikud, kus on vanad sirelid, need nagu oleks väga hea, kui need ikkagi kuskil alles oleks. Siin üks näide lihtsalt. Mul tegelikult oli selle eelmise slaidiga üks mingi muu mõte, aga mul läks praegu peas asja, et andke mulle andeks. See on üks näide nüüd sellest, et sellist, kuidas moodi siin tänapäevani on mõnes kohas ikkagi need samad vanad asjad säilinud, siin küll on nagu näha, seal on kellegi kõrvalkrundi puukuur vahele tekkinud, aga ütleme, et vaade Lustivere mõisa nii-öelda peahoone tornile sellisest 19. sajandi teisel pool lisandunud Inglise pargi osast on täitsa olemas ja see küngas, et selle kohta pole küll nagu teada, mis see täpselt on, seal on natuke kivivaret, et siis üks niisugune ullikis unistus, et äkki see oli folli ehk siis võib-olla niisugune kunstvareme koht, aga see on pigem selline praegu hooletus. Nüüd ma lõpetan, mitte ei lõpeta, aga räägime, palju mul üldse aega on, ega ma sattusid. Et sellest väärtustamist natukene, et kõige tähtsam
on ikkagi see tähenduslikkus, et me saaksime sellest pargist aru pargina ja et see park oleks tajutav ajaloolise arhitektuurse mõtestatud süsteemina. Et see park on nagu siis pargina olemas, kui ta on olemas tema suhteliselt terviklik, territoriaalne, et ta on füüsiliselt olemas see ruum. Teine asi, et on olemas see pargi objektide nähtused, mis seda parki siis määratavad ja et olemas see sama, millest ma siin jahusin juba pikalt, see sama vanuse tunnused ja kasutus. Siis nüüd võib-olla see jutt, millest Tarvi natuke siin rääkisid riikliku kaitse koha pealt, et ilmselt nagu neid väärtuslikumad on ikkagi sellised, kus see sama pargi ulatus ja seosed ansambliga on paremini tajutavad kui need, kus siis mingisugune kas pargi osa või on kadunud või on tekkinud mingisugused katkestused. Näiteks väga tüüpiline on see, et ikkagi hästi paljud pargid on jagatud erinevate omanike vahel, erinevate omanike arusaam kaitsest ja ka näiteks ka sellest, et seda parki, kui ta on 5 kinnistu vahel killustatud, siis ei ole võimalik, et on need 5 kinnistu omaniku lepivad kokku niimoodi, et sul on nüüd vasakpoolne allee, mul on parempoolne allee ja nüüd teeme niimoodi, et selle vahel on need asjad sümmeetrias või ma ei tea, mingisugust, et see ei ole võimalik, et see lihtsalt ei tööta niimoodi. Kärdeparki, mida siin Jõgeva parkide seas hindasime, et kuna üks omanik on oma osa ära piiritanud, ta ei ole üldse huvitatud sellest, keegi sealt läbi käib, see võsastub tal nagunii ja teine pargi osa, mis on siis omavalitsuse poole pealt, selle poole jälle jõudu hooldada, et on ainult aja küsimus, millal siis see mulje on juba praegu kadunud, aga ütleme, et kas sellist parki ei saa mõtet kaitsta, kui nagu ei ole näha seda võimalust ja huvi ja ütleme, et kui tegelikult selline tajutavus on juba kadunud või kadumas, nii et see võib-olla oleks siis siuke nagu prioriteet ja kindlasti ka need samad asjad, et kui nüüd mõelda nüüd selle peale, et see park peaks kestma pargina, et see kasutamine, hooldamine ja haldamine, et see huvi on nagu olemas ja on nähtav, et näiteks siin mingitel juhtudel, kus on küll nagu justkui parki nagu on, aga ta on pärapõrgus ja mingisugust huvi ja kasutust ei ole, ta nagu museaal, aga kellelgi pole huvi seda kui museaali hooldada. Ütleme, et ka hooned on kadunud või varem etased, siis võib-olla sellistel puhkudel tasub mõelda, et kas see äkki on mõtet lasta siis vanakesel minna ja nagu raskini filosoof vaimus, et see hääbumise väärikus on ka midagi väärt, nii et võib-olla siis neid peaks eelistama, kus see territoriaalne terviklikkus ja mõistetavus ja see seos ansambliga on paremini olemas kui nagu nendes teistes. Siin näide lihtsalt nüüd lõpuks ma panin Visusti mõisast, et sellistel puhkudel nagu ta on Visusti mõise, see park ei ole mingisugune näidispark absoluutselt, ärge saa ka valesti aru. Et ta on tegelikult suhteliselt siin omanike vahetust, et ta suhteliselt räämas, suhteliselt poolsööst on võsastunud, aga ma näitan nüüd üks ilusaid uduseid pilti udusest hommikust, et tegelikult on seal nagu see vaib ja ruumi jaotus kõik on nagu olemas. Ja ütleme sellisel puhul, isegi kui siin nüüd nagu vajaka nüüd selliseid, nagu just nimelt seda hooldatust ja võib-olla põõsad on siit välja läinud ja siin on üht-teist probleemi on siin päris palju, aga see peavool on ümber, siis tegelikult siin on nagu need vaatesihid on olemas, et see kõik on nagu toetab. Et oleks nagu mälestisena jätkaks näiteks. Nüüd parkide puhul üks selline, lõpetuseks viimane selline teema nagu mina nimetasin seda pööratavuseks või taasloomiseks, et tekkis nagu päris tõsine diskussioon siin, aga näiteks Adavere mõisapargiga, et Adavere mõisapargi häda on see, et riigimaantee jagab ta 2, kooliaeg on siis tagaväljak täiesti ümber sinna staadion ehitatud ja esiväljak on ehitatud selline suurem mänguväljak, et ühesõnaga seal ringi käies ta on küll nagu märgina maastikus olemas, ta on tegelikult isegi see
taustasüsteem on tal kõik nagu seal justkui olemas, aga parki ennast, kui ansamblit ennast on need üksik nukse täppidena, et peaon on okei, mingi tamm on okei, ja piirde müür on okei, aga tervikut enam ei moodusta. Ja siis tekkis selline mõte, aga mis siis, kui nüüd Adavere ümber Maanteeameti või Transpordiameti ümbersõit valmis saab, et äkki saab selle maantee siis väiksemaks tõmmata, äkki kool läheb välja, siis saab äkki tagaväljakust ehitada staadioni asemel ikkagi uue pargi ja siis selle mänguväljaku välja. Esiteks on hästi palju kuisid, aga teistpidi, et kas see siis on vana park, et seal ilmselt see oleks nagu see pööratavus sellises kontekstis oleks nagu ilmselgelt liiga sinisilme. Aga näiteks sama Visusti näide, korraks näida see pilti, et antud juhul tegemist on võsaga, kus on veel vanad puud sees olemas, et siis siit nagu sellise siidikinnastega ühtest välja noppides tegelikult me saame selle koha küll tagasi teha, ilma et selleks kulust teab, kui palju mingisuguseid vahendeid. Et see on nagu realistlikum, kuna park on tervik on olemas, ruum on olemas, teed on olemas, et siin on ainult küsimus, kas omanikul on soovi, omanikul on raha, omanikul on võimalus sellega nagu tegeleda. Me saame talt nõuda, aga ütleme, et küsimus lõpuks taandub ikkagi sellele, et kas on selleks nagu reaalne nagu võim olemas, et seda nagu ära teha. Aga põhimõtteliselt siin on võimalik seda pöörata ilma, siin mingi jama oleks erinevalt Adaverest, kus me tegelikult selleks, et park nagu tagasi pöörata, peame kõvasti raha ja vaeva alla panema, et sest asjast nagu mingi asi saaks. Ja siis ja võib-olla kõige lõpetuseks veel selline, ainult siin samamoodi näide Puurmani pargist, mille puhul ei ole absoluutselt küsimus, kas ta peaks kaitsel olema või mitte, et ikkagi, aga siin on siis näha, et Saare surma järel on tegelikult peahoone tagant üks vanemaid aleesid praktiliselt kadunud, et jällegi näide sellest, et see on täiesti pööratav, et kui on olemas rahaline võimalus need puud sinna tagasi istutada, Saari saab anna, aga mingi teine liik, mis see mahust välja annab, siis tegelikult see situatsioon on pööratav ja vajalik, et see park nagu pargina edasi kestaks, et mingist hetkest, kui kõik on maha langenud, siis võib-olla hakkab küsimusi tekkima, aga praegu on täiesti okei ja siuke pööratav lahendus. Tänan. Aitäh. Küsimusi, kommentaare? Jah. Aitäh väga toreda ettekande eest. Ma saan aru, et sa oled natuke ka ühenduslüli siis Keskkonnaameti ja Muinsuskaitseameti vahel nende parkide hindamisel. Niivõrd kuivõrd. Aga ma tahtsin, minu arust, kas Katrin kinnitab üle või mitte, mina olen aru saanud, et Muinsuskaitseamet eriti on kursis selle protsessiga, mis toimus Keskkonnaametis nende parkide kaitse alt mahavõtmisega, et kas ja kui palju seal oli argument sellest, et see park on ökoloogiline refuugium? See on tegelikult keskkonnakaitse puhul on see nagu esmane, tegelikult liigikaitse see. Aga ütleme, kuna see esimene sats, kui me tegime 2007, et siis üldse kogu see öko ja ütleme, see liigikaitse koha pealt võib-olla see just nimelt see refuugiumit ja kogu see pool ei olnud võib-olla nii terav. Teine sats, kui tehti siin 2015, kus mina tegin Saaremaad siis, et siis olid metoodikad ja kõik olid palju konkreetsem, mida siis juba see oli argument, et looduskaitse poole pealt on ka see kultuurimälestuse teema on neil natuke seal sees, et kui ta on mingisugune, et seal see 6. paragrahv kuskilt, mis iganes. Aga ütleme, et jah, seal on ikkagi oli primaarne see, et oleks nagu võimalikult terviklik, et ta nagu tagaks nende kui seal on kaitsealused taimi loomaliiked, nende nagu see elupaiga ja kolmandaks ikkagi ka see, ütleme, see on pargi struktuuri ja pargi ruumikaitse, aga see pole neil see primaarne. Okei, Riin selle topeltkaitse teema nagu käsitles ära enam-vähem, jah? Aga seda annab jah, et on need isetekkelised saared ja kõik need, mis need nii-öelda prügipuud või kuidas öeldakse, mida täna looduskaitse kaitseb. Aga teine küsimus on see, nagu oli eelminegi su metoodikas, piloodis, on jälle omanik ehk tabelites. Omaniku soov, nägemus, ootus, arvamus. Kas ta on teadlikult välja jäänud või on ta nii-öelda näpukas? Ei, selles mõttes ta nagu justkui välja jäänud pole tegelikult.
see, kas tegelikult see asi, kas see park on pargina tajutav või olemas, et see nagu selle hetke hindamisel ei ole ju nii hirmus oluline, pigem on see, kui otsust hakatakse tegema, see on see koht, kus omanik tuleb kaasata. Aga ütleme, et omanik on erinevaid. Ma siin ühe omanikuga, kes mind päris püssiga sihtinud, aga ta kaskis mul oma sealt pargist kaduda, kus ja teine ja ütleme, et kui me siis pärast ikkagi jutule saime, mis tuli välja, et tema oli konkreetselt väga suur pahandus Keskkonnaameti daamidega ja ütles, kui ma oleks seelikuga olnud, siis ta oleks mind kindlasti minema löönud täiesti lõpuni, aga lõpuks me jõime koos õlut ja peaaegu grillisime selles mõttes, et saime jutule. Et omanik on erinevad, aga ma ütlen, et tegelikult see hindamise protsessis on vaja nagu saada teada ju ütleme see, kas see pargil on kaitseväärtus või ei ole kaitseväärtus. Ja ütleme, et selle koha pealt võib-olla omanikku oleks vaja kuulata nende probleemidega, eriti looduskaitse poole pealt, et kui on ikkagi murdumisohtlikud puud, aga see on sellise nagu see on sellise jooksva haldamise teema. Teine asi on see, et see kaitse teistpidi omanikel, ma nüüd võib-olla teen liiga, aga ütleme, et ma julgen arvata, et enamus huvi on see, et see asi, see kaitse oleks võimalikult sellisem nagu mis parki puutub leebem. Ja ütleme, et selle koha pealt võib-olla, kui te proovida hinnata nüüd seda objektiivselt, võib-olla ei oleks seda survet nagu vaja hindajale. Ma arvan, see dialoog tuleb pärast seda, kui hakkab Muinsuskaitseamet otsust tegema, kas see park jääb kaitse alla või see park ei jää kaitse alla. Et nagu selle pargi väärtuste koha pealt, ma arvan, see ei ole nii primaarne, see omanikuga otse dialoog. Võib-olla see ei ole nagu, mõtlen, et ma võib-olla teen mõnele omaniku liiga ja ma arvan, et mõned ka väga tahavad, et see park kaitsel oleks ja see pargi kaitse säiliks. Aga nii palju, kui mina olen, ütleme, et enamuse parkide puhul ma siiski omanikuga puutun kokku, kas ta on omavalitsus või eraomanik. Et kui ma parki lähen eraomaniku juurde, siis ma tegelikult lepin selle kokku, et ma sinna lähen ja ma saan nendega kokku. Aga enamuse puhul on probleemi ju see, kui otse öelda, et mis see kaitse siis tähendab. Kaitstakse, aga ega riik mulle raha selle kaitse jaoks ei anna, ainult nõuab. Ja selles mõttes nagu see selline väga lihtne tagasiside on olnud, et kuule, sina kirjuta niimoodi, et võtame selle pargi kaitselt ära. Siis ma saan siin rahumeelni selle puu maha võtta, siia parkla teha. Nii oli väga konkreetselt ühes pargis. Ma võtan selle info teadmiseks, aga ma ei saa seda infot kuidagi moodi ju selles ankeedis kaasa. See on tegelikult juba minu mõjutamine, ütleme niimoodi, kui ma seda asja hindan. Et mul on seda hea teada, et see ja see probleem seal on, aga ütleme, see tegelikult ei ole oluline, mida tema tahab. Selles mõttes, et see on omanik vastu, aga ütleme, et see, et kas tema tahab maja ette parklat, see ei ole tegelikult selle pargi väärtusega mitte kuidagi seotud. Ma selle pargi ruumi pean ikkagi hindama seda, et mis seal praegu on ja kas ta on nagu selles mõttes oluline, et seda nagu meil mälestise nimekirjas hoida ja seda nagu väita, et see on meie ütleme, teatud mõisapärandi või kultuuripärandi mingisugune parem osa, et selles mõttes selle koha pealt nagu ütleks nii.